Hello guys, tunia na vet kit diu chu hile. Melei ho na veu tin vo, lei ho na veu tin vo, chu kivah ho na veu te. Let's go, ve pan tau te. Lai lem. Chi ka naopa, ami lai pa, auto hin. Hichai hin, hichelai toilet thei hin. Toilet jong kei sit hin. Ka khut nam hoi nai mo guys, chi veu. Chi jong hi toilet jong hi emergency a kan sit hin tin. Lai Sintex tun na jong hi aneo tun na dinga sit hon hin, adin an kitun hon in. Lai jong tui kai nom tan. Hichelang hi le. A in u hin. Lai a nunga kimu khu hi le, hou in kin hin, chilanga khu kei kal hin. Lai a hi kal doh a le, lampi ma hu china lampi hin. Chi ve vo guys, lai ho in mun. Ama ho in mun. Chi in kan sa pi hi ve vo. Noi lang ho jong hi. Noi lang ho jong hi. Chi ve vo, noi lang ho room extend bol thei hin. Chi, kalen ga veu tong. Chi, nom a nom he. In mun lai le hi la ka sip he chi. Chi idea style jat khat hin na. Chi lai hi le an kam lei ho. An kam lei ho ga veu te. Chi hi le hu no hi ti di dan hin tin. Chi ve vo. Melei them ga kibol kit uva na. Chu. Ka nao, ami lai pa hin. Tua hi. Melei, mejam na di ho sip hin. Chu hi ami ho, ami tu ho hi. Chun aban ve kit u hitin. Hiche hi latrine ho jong hi. Sung keva kise ahin, achunga hi cement kibol ahin. Abang ho jong hitin ahin gen sai pan tan. Sung lang ga veu te. Room thum, room thum ti vel hi di hin. Che sung hin. Hiche hi abang alai jong kigen hi lai in. Hoi nai mo guys. Kei khut su hi kit nin, chong hi. Foundation jong hin ni jat ham khat ka set uva na. Tua hi insung ho jong hi. Nasatah a sip hi tan. Ve vo. Nom hi nai mo. Ka ve vo. Ka khut su hin na guys. Che, tulai tah hi. Imacha kibol man lou. Hi cho them them a kimang cha hin tua hi kei in jong ka sip kit hin na. Ka khut jong khu ve ta vang chen la jeng ta na. Naote natohna kithupi. Aji te le, in mun jong kitoh doh na. Sum le pai avat jong kive. Chuteng le, amaho hin, government a themkhat khat ahin mu ho jong hi. Ahin manchah uva, in hi kin sa hin. Hiche na chung chuna be lou thei lou. Aum kit in chu chu kin be a. In hi kin sa sa jeng ahitai. Che hi, lai hi le. Corridor, ti da hi corridor kati. Hilai hi kitchen toh common room, hung kikop di dan ahi. In hi lentah in akigong jou pon na. Neocha khat simple tah hi kan gonpi hin. Thi sol ho gei a hi keima man kabol hin na. Aji teng le avat apa mistri kiti hi adang hi, kagoi kit na ahile kajo lou di phat na thi so, chuteng le thingbol, chuteng le adang dang abon chekei a hi, ucha thum hi kang kitho uva che kanaopa in jong hi, relief camp a um sanga chu tia hi, hitia hi kan sahpeh u hin, aman jong akipuhdoh in, hichan hi kaphat tauve. Achuteng le aban, che ve kit in tin. Che in kisah masanga, ga mo um um na ding ti ahi, kapa hin asah hin. Ajeh chu, alou thei lou hin. Che in mun jong hi, aneo lah a dinga alen loi tah in li ho kisah na thei hin. Tutu a hi kanaopa kei noiya pa hilai hi kapeh a akisah ahitan. Abana hi aneo pen pa hin anoi dung hi ahin kisah kit ding ahin. Na chuteng le hilang chi in khel lang peh hi langa tho kimuna lang koma khu, kanao, Bible simpa, tua Dimapur lam pan hin kisah ding hin. Achuteng le, anoi pen langa vohkul kimu khu na. Hiche kom langa khu hile, kachapa neopan, cha pasal ni kanei jeh a chu. Hilanga khu ama khun, ama dinga khu plan hin a, in mun khat hi kagonpeh tan, alen pen pa Kaimalen hile, tua ka umna khu kan sem hoi ding hin. Hilai khu ama hung chang ding dan hi, umdan chu mihem khat hina chu plan ga gon lou thei hilou jeh a chu kan sei chu hin. Hiche noiya um ho hi malcha hi. Ningkum a chu kg ijat ham khat kilo doh hin na. Chuteng le choi squash hin, jamna hoitah a kisem hin. Chuteng le noiya squash hi kit hin, langa motphung kiphuna chan gei khu in mun hi. Hilai le hilai kikah hi in mun ni dinga hi khop ding kati hin, kanaote. Amaho jong in mun beh a chu kaga tu thei le tia chu. Mi upa hina jal a chu, alou thei lou a chu naote in bhara um sang sang a jong chu tia chu kahop tho ahitan. Hiche lai hile vohkul hi. Hiche vohkul hin vohcha hi injo teng vet diu hi, kang che suh ding. Vohcha chu ijat mam, ijat kavah vam ve nau te o. Le, tuna ban che kit utin, ban che kit utin. Hiche be hin, tutua hing set set jing in vet nom lheh jing e. Vet nom lheh jing e. Hiche hi aga jong um tan, apah vang atam jo nalai e. Chule maiche ho. Maiche ho hi kit in be um intin. Chipun tung jong hi Dimapur la hung kipu hin a. Che. Ve o. Pun tung jong Dimapur la kona hung kipu hin. Hiche. Vom le lu jing in. Pah jong pah hitai, guys. Ve o. Aduvom hiche tabang hi ho langa kamu kha be lou hin. Che squash phung hin. Kumseh a hi langa vlog khat veve kan bol ji hin na. Ajeh chu thil bol ina toh ho jong loi le gol hon ahet nom mai thei hin na. Kolbu ho jong kitu in. Hiche ho jong pun tuna jat khat pa hin amasa chu. Avom hin che pa hi, green pa hi kit. Che an kam. Hiche hi, hiti ngen ngen hi jeng e. Hiche vohkul chu hitan, vohkul panga hiche hi, abona hi malcha keh hi, malcha, ningkuma alen. Jan ham khat na kijoh doh hin. Tukuma hi kibol be kit hin. Hiche hi hung khang len diu. Ina vet kit diu hin tua hi. Neocha cha bou hin lai in. Phung jong kho ve vo. Malcha phung chu hi. Kaphu hin. Cha hiche hi. Adam seh na le vang chun. Mon khat ho. Kin lou doh diam ti vang kagel in ningkuma ti chun. Kagel kah kah le. Lai ho jong hi malcha le. Che kiphut tha hin neocha khat na lai na. Chu ningkuma kilon ho. Aphung len ho hin. Chu hi la pura hi squash ahi jeng e. Kol chu jong kaga phu kit hi na. Che sajep thei, thei pau um jong atiuvin. Jat jat sei ve. Chu hi be ngen ngen hi adu jong kinit thei po atui atui hi kadu mong mong hi. Chu hi. Aboncha be hi. Che vohcha hi ningkuma chu kelcha ipi ho, bong e ho kana pu u hin. Tukuma vang vohcha hi. Kavah u hitan, vohcha e ngen ngen a hi. Hal in mang ding hitan chu hi. Kin the ding. Melei lah hi. Kin bol ding tai hal jaona lou na. Chu hi tam thei ni jong hin. Hichu hi vohcha hin. Vohcha hi kuma hin thah beh a kavah. Nga hi cha mo. One, two, three, four, five. Nga hi hin. Chu hi. Tuh thum kati tuh ni vel vel bou nalai na. Cha hi khat, len khat kavah uve. Chang ga veu te. Tukuma hi akul jong hi extend kibol jou lou lai hin na. Covid lang teng le vang hin, a farm tabang a hi, in jong nom tah kin sa ding. Cement a, chuteng le kul ho jong thi ngen ngen a kin bol mai thei hin. Ipi le bol kah chu mai thei ti lou a le chun thei lou hin na. Chi jong vo kul jong hi. Ni ni ham ka sa hi. Ati vang a thing lutna 50,000 lang lutna hi, guys. Chuteng le ong. Cho hi mai ho hin. Mai ho. Cho hi te. Cho hi le. Tutua hoi doh ta na. Chi. Kolbu ho. Thingthu khat jong ka phun in hoilai pen a um ding ta. Lang peh peh khun na khul le lui pen. Ka cha thingthu khat ka kiphu ve. Che he thingthu phung. Phung ni ham ka phu hin. Khan hi ta bep hi tan na. Chu ve vo ka hun. Ka melei kum sia kan bol ji na chu tu kum hi bol lou di ka ti. Phat ong ka nei ji na chu na. Kan bol. Khovei lang le vang. Lai a in mun kilai na in khat be sa di ka ti. Na chung khu in mun le na le. Tia kivel le thei lou. In mun hi tutua ding ahi. Che in jo a sung vet chu ka naopa in che tan. A design khu ve vo. Design khu ti khu hin kichi then kimu tan. Lai chunga pa khu hi le blue Sintex kimu na khu le milai pa hi. Lai mun hi. Nomi hu jong atam e. Go jong ka kiphu kit he. Ve vo. Go hi. Chi hi, chi go hi. Akiphut pan bep bep hi na kan vetsah hi amu kha lou chu im lou, im di lou hin. Mu kha su ke ven hi vang a chu ita bep tam ka go phu na. I chi hi na kan vetsah he. Amun hi tutua ding ahi, Kangpokpi khel jep hin na. Hichong hi in mun jong ha, na man kipe chai hin. Kipe chai chai ahi, gal hung um pai tan. Akijen the jeng hin. Ajeh chu gal jam. U nao te jong ga kichol le phai. Ti hin. Cha ho. Ka jinun ei kou kou ve. Lai kho tou va. Tua pom khu hi le. Ama min lo masa pen tan na. Va em hoi. Va em hoi te. Tuni ha dana nga he. Amin lo nu hi na he. Manglalchung. Manglalchung. Lang ve ta. Lang ve o. Melei na bol ham na pa to. Melei na bol ham. Lang ve ta. Kei jong kei nom talou pi Manglalchung jong. Kilit sah tai melei kibol mana.